E me vedo rivar Mariah Carey, te a ga presente, no? Sta popò de americana da New York, Sex and the City. A mi ti me disi, a mi ti me disi de quee de New York. Insoma, me riva e me fa: "All I want for Christmas is you." Mariah, ancora avanti co sta canson. Xe caldo deso, cosa ti me parli de Nadal? Ma ea: "Ti prego, insegnami a vogare." E a ti ga pensà, oh, no capita parché no capita, ma se capita. E ora che faso, Mariah? Vien qua che el to vecio te insegna eo a vogar deso. Entremo in un rio, vodo, no ghe gera nisun. Oh, ma un selfie ti te lo ga fato? E ciò, mi gero anca pronto col telefono, ma ti sa, in chei momenti, no, parché no capita, parché no capita. Ma se capita? E sul più beo, chi xe che xe rivà? Do guardie del corpo. Vestì da Babbo Natale, che gavemo da portarla in studio par preparare a canson de Nadal. Ancora che faso? Ma se xe sempre quea. Come on, come on. E i se a ga portada via.